Tríggjar ferðir nýttist dómarin at blása róðrar av í dag, tí bátar antin róðu saman ella árar brotnaðu. Millum annað var neyðugt við umróðri hjá tíggjumannaførunum, tí bátar róðu saman fyrru ferð. Til seinna startin her eru bert átta bátar við, meðan níggju vóru við fyrru ferð. Tann níggjundi báturin, Suðuroyingur, slapp ikki at rógva við seinnu ferð, tí teir fóru inn at skifta nakrar av manningini út, sum ikki orkaðu at rógva umaftur. Havnarbáturin, hann fær her ein ynskistart, men Skálabáturin við nummar 5 hevur eisini fingið góðan start. Næst okkum hava vit Klaksvíkingin og Nólsoyingin. Støðan undan hesum róðrinum var tann, at Havnarbáturin og Skálabáturin lógu javnir í stigum, teir høvdu 28 stig í part. So tann, ið vann róðurin í dag, hann var føroyameistari í ár. Og her fara vit inn um molan við Havnarbátinum á odda. Skálabáturin er nummar 2, Nólsoyingur nummar 3 og Vestmenningur er nummar 4. Og her hava teir sett endaspurtin í gongd. Havnarbáturin er framvegis á odda. Men eins og á Ólavsøku í fjør megna skálamenn í teimum allarsíðstu metrunum at taka Havnarbátin aftur og leggja hann aftur um seg, og Skálabáturin, hann vinnur sostatt bæði Ólavsøkuróðurin og føroyameistaraheitið í ár. Vestmenningur, hann verður nummar 3 og Eystureyingur nummar 4. Og í FM-kappingini ber úrslitið í sær, at skálamenn fáa gull við 35 stigum, havnarmenn silvur við 33 stigum og Eystureyingur fær bronsu við 24 stigum. Og her spenna teir í teimum allarsíðstu metrunum. Her er ikki til at síggja, at Skálabáturin er tann fremri, men tað er hann altso. Og her sker hann so fyri Skálabátinum og Havnarbátinum, og Vestmenningur kemur á mál sum nummar 3 og Eystureyingur sum nummar 4. Og hin einaferð so knái Nólsoyingurin, hann endaði á sjeynda og næstaftasta plássi í dag. Og her Klaksvíkingur, sum noyddist at taka til takkar við síðsta plássi.